Тыва Республиканың Корней Иванович Чуковский аттыг уруглар ном садынга Тыва Республиканың алдарлыг артизи, чоннуң ынак оглу Аяс Данзырның дугайында эш-өөрүнүң, башкыларының сактыышкыннарындан бүткен номну силерге бараалгаттывыс. Экии, эргим номчукчулар! Бөгүн бисте Тыва Республиканың алдарлыг артизи, акша чоннуң ынак оглу Аяс Данзырның дугайында бижээн чаа ному келген. Ооң бир дугаар номчукчузу Денис Вадимович Ооржак-биле таныжар-дыр бис. Экии. Экии, Маадыр Ооловна. Бо бистиң кайгамчык артизивис дугайында бижээн чаа номун каяа бир дугаар көрүп каан силер? Мен база Аяс Владимирович Данзырның чырткылыг адынга үндүрген ному, сактыышкынныг ному чаа чарыкче үнүп келген деп, бо Чуковский аттыг уруглар библиотеказының интернет четкизинде арнындан деп бижип, номнуң чуруун тыптыргаш, салыптарга, орта бир дугаар көрген мен. Ынчангаштың бо номну номчуп сонуургаар деп бодай берген мен. Чүге дээрге ам Аяс Владимирович Данзырын дээрге ам Тыва Республиканың төөгүзүнде база бир балаттынмас изин арттырып каан ыраажыларывыстың бирээзи болуп турар. Ол дээрге ам хөй кижиниң ынак, чараш, уян ырларының ам чогаадыкчызы, ырлакчызы болуп турар. Ынчангаштың ам бо хүнде аравыста ам чок-даа болза, ооң ам ырларын бо хүнде ам хөй кижи ам-даа дыңнап чоруур деп билир мен. Ынчангаш бодум база бир дыңнап чоруур дыңнакчызы-дыр мен. Ынчаар орта бо ном болза хөй-ле эш-өөрүнүң, дөргүл-төрелиниң, хөй-ле улустуң сактыышкынын киирген болганда, бо номну номчааш, чүнү билип алдыңар? Кандыг солун силерге сактыышкын сеткилиңерге артып калды? Ийе, номда болза ам черле Аяс Владимировичтиң авазы, төрел аймаа, катай ойнап өскен эш-өөрү, база чажындан тура өөредип келген башкылары, чаңгыс чер-чурттуглары болгаш бо хүнде ам республиканың черле алдар-аттыг артистериниң катай эдержип чорааштың, ам сактыышкыннарын бижип үндүрген ном болду. Номчуурумга ам-даа солун-на чүүлдер көвей. Мында ам бир сактыышкындан ам солун чүүл дээр болза, бир башкызының сактыышкыны, ол үеде болза ам самагалайның 200 чыл, 230 чыл болган ою, улуг байырлал болуп турда, Самагалдайга концерт болган болуп турар. Ол үеде болза ам Тываның чазак даргазы кылдыр ол үеде ам Шериг-оол Дизижикович Ооржак ажылдап турган үези болуп турар. Ынчан ам ол байырлалдың концертинде база даргавыс Шериг-оол Дизижикович чедип келген болуп турар боду. Оон ам ыраажывыс Данзырын Аяс ам сценага үнүп кээштиң, ам база бодунуң бир ынак ырларының бирээзи «Шарануурум» деп ырыны ырлап бараалгап бээрге, даргавыс Шериг-оол Дизижикович ам бир катап бадырыт, Аяс, дээн болуп турар. Оон ынча дээрге ам ыраажывыс: «Ийе, ам бир болза, ам бир катап бадырар болза, бадырып бээйн» дээштиң, кожамыктарны ырлаан болуп турар. Оон ам улус ам даргавыстан айтырып: «Бо Аяс Данзырын дээрге база силерниң бир ынак артистериңерниң бирээзи болуп турар, чүге?» деп айтырыг салырга, ам Шериг-оол Дизижикович: «Аяс кижи сеткилинче киир ырлаптар болуп турар ийин» деп, ынчаар харыылаан болуп турар. Ол төөгү база солун чорду. Ында ам хөй-ле төөгүлер бар. Улустуң сактыышкыннары, ынчангаштың ам бо номну номчуур болза эки, черле солун кылдыр деп ынчаар санаар-дыр мен. Ынчангаш келир үениң салгалдарынга база өөредиг бооп чадавас бо номну номчуурун сүмелээр-дир бис. Бистиң библиотекада бо номну келгештиң бижиттирип ап, номчуп, читальный залга номчуурун сүмелээр-дир. Дыңнааныңар дээш четтирдивис.